Tuzing caan ah hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Hi bantukin thawngṭha bia kan chim kan phuan khawhnak hnga ding caah le amah thangṭhatnak kan neih khawhnak hnga ding caah caan a kan siamram piaktu Ministry of Apostle for Christ cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha a chimta ka van duh. Nan rianṭuannak ah a rian thiang nan ṭuannak ah Bawipa nih an umpi hna sehlaw amah nih an theihpimi hna rian sisehlaw kan miphun kan ram caah siseh pawngkam vawleicung pumpi ah thlarau ah i ṭhanghphawhnak ministry a si khawhnak hnga ding caah le taksa thlarau ngam a dam lomi vialte nih damnak an hmuh khawhnak hnga ding rianṭuannak a can khawhnak hnga ding caah Bawipa nih lam an hruai hna sehlaw an umpi ko hna seh timi ka chim ta ka van duhmi si. Rianṭuantu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih taksa thlarau thinlung damnak thluachuah in pe hna sehlaw lei thluachuah van thluachuah in innchungkhar cio in pe ko hna seh timi kha chim ta ka van duhmi si. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha cun van donghter usih law cathiang ah caan a rauh lo nak hnga ding caah kan kal ko lai. Cu lawng si loin online ah a rak i thawh Pathian bia ngaih a rak i thawhmi vialte fanu fapa nan dihlak cung lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih taksa thlarau ngandamnak in pe hna sehlaw lei thluachuah van thluachuah in pe hna seh. Asinain biaten ca kan duhmi hna cu voikhat Na lungthin nai thleh i Pathian bia ngai ding in caan na timhlam rawh hnu ah cun Amen timi le like kha chia ta in hmun dang ah kal diam hlah. Pathian caah caan pek na duh ve ko si ahcun, thluachuah hmuh na duh ve ko si ahcun amah kha tong ding bak in na thinlung rak sersiam. Bawipa a tongmi fanu fapa hna hi an nun ai thleng peng. Bawipa tong mi fanu fapa hna cu an ton hlan ah sifak si ko hmanh ah mirum ah an i chuah. Bawipa a tong cangmi fanu fapa hna cu an ton hlan ah a dam lomi mitcaw kebei si ko hmanh hna sehlaw an ton hnu ah cun mit au khotu amah tein lamkal khotu an i chuah. Cucaah cun online a si ruangah Pathian hi a cawlcang lo tiah ruat loin online a si ruangah Duh paoh in a kan hmu lem lo le tiah Pathian bia kan ngeihnak le thangṭhatnak kan ngeih kan ummi hi ka siaram lo ngaingai. Online a si zongah kan chimmi bai cu Pathian bia a si i biakinn a si zongah kan chimmi cu mah hi a si. Biakinn ah an hmu khotu cu Pathian a si. Zei na tuah an hmutu cu Pathian a si i Online thawngṭha bia na ngaihnak ah seh innchungkhar zei na tuah an hmu khotu cu Pathian a si. Pathian ca chun le zan ai dang lo i online le biakinn kha ai dang lo. Cucaah cun Pathian nih thluachuah pek an duh cun online hmang thluachuah an pek khawh. Pathian nih thluachuah pek an duh lo cun zei bantuk biakinn ṭha le zei bantuk a ropuimi Hmunhma hmanh ah khin Pathian khi thangṭhat va tim law thluachuah na hmu hlei lai lo. Pathian ca online le online lo i dang lo. Cucaah cun online ah thawngṭha bia ngaitu fanu fapa vialte hna Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan lungthin tak tein Bawipa kha rak daw u law Bawipa bia hi rak duh ve u timi kha hmasa bik ah chim ta van duh mi na si. Kan caan a rauh lo nak hnga ding caah Bible ca kan rel lai. Johan ngan pakua a hme 41 in kan rel lai. Jesuh nih cun nan mit cu rak caw sehlaw sual phawt nan si hnga lo. Sihmanhsehlaw nanmah nih khua kan hmu kho nan ti ruangah hin sual phawt nan sinak cu a tang peng ko tiah a leh hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan lai caan ah Or tuzing caan ah tuzan caan ah timi le tuzing caan ah timi hi i palh a fawi te. Zeicah kan ti cun ramkip in ummi kan si caah ni le caan ai danmi si caah Kawlram lei caah cun tuzan ah ti ning law Kawlram lei caah cun chun hna va si la. Zing ah ti ning law US lei cun zan hna a va si lai. Online caan hman a harnak cu tlawmpal te cu kan herh cem cu tuzan caan le tuzing caan ah timi thleidan te hi zing caan ah ka ti zongah US ah cun A palh ṭhiamṭhiam. Zan caan ah ka ti zongah Kawlram caan hna cun a palh hoi. US caan hna zong a va palh hoi. Takhan si zing le zan, chun le zing timi kong han a buai thlak ngaimi a si caah khan a zei si paoh nan umnak hmun cio caan khan rak tuah ko timi kha chim ta ka van duhmi si. Tuzan le caan ah thawngṭha na chim dingmi cu dah si kan ti si ahcun a mit a cawmi pahnih Kan chim lai i Baibal ah a mit a cawmi pahnih hika zawn tein kan hmuh hna. Asinain Jesuh Khrih nih a mit a cawmi pahnih kha zeitindah a ti hna ti cun a mit a caw timi kha a mit khuahmu a rak si. A mit a dei timi tu kha mitcaw ah Jesuh Khrih nih a rak ti hna. Mah cu kong cu tuzan le caan kan chim lai. Hika hmun ah Jesuh Khrih kha a ngan pariat ah khan Jesuh Khrih kha Abraham hlan ah keimah kum cang timi kong he pehtlai in lungcheh an timh ciammam i Judah upa pawl nih khan biakinn chung ah khan a va zam. Biakinn chung a va zam le biakinn chung zeimaw can a va um hnu ah a rak chuak i a rak chuak mah cu a rak chuah pah cun a zultu he an kal pah cu lamkam ah awkhlawh in a rak um i chuahkan mitcaw mi pa te kha an hmuh. Mitcaw te hmuh le Jesuh nih a va fuh ko. Jesuh nih a va hmuh, a va fuh. Jesuh nih zeihmanh a chim hlan le a tuah hlan ah khan a zultu pawl nih bia an hal. Zeitindah na ti cun mipa a chuahkan a mit a cawtnak hi amah a sual ruangah maw a si, a nu le pa sual ruangah dah a si timi te kha Jesuh Khrih kha an hal. Hika zawn ah langhter ka duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun Laimi nunphung le Judah mi kan nunphung he ai lomi tampi um. Zeicah kan ti si ahcun kan hnulei zarh ah ka chim cang bantuk khan Mary le Martha nih an ṭapa te kongah ngaihchia le lungrethei an um lio ah olnak in an ṭapa an rak thih tak lio hna khan Judah miphun pawl nih khan he chatiah an rak len hna le an rak hnemh hna le khuahar inn ah khan he chatiah an va um ve. Cucu Laimi zong nih kan hmanmi si. Kan pa kan chaktlang ah kan Khrihfabu chungah kan miphun chungah kan neihniam ah thihlohnak le ngaihchiatnak um tikah hehchet tiah ngaihchiatnak a va hrawmpi hrawmpi a duhmi le a duhmi miphun kan si i lunglawmhnak an ton zongah lunglawmhnak a hrawmpi duhmi miphun kan si ve. Judah mi kan nei khat ngaingai. Kanan khua nupi ṭhitnak um caah nupi ṭhitnak zong kha an va lawmhpi ve ko hna. Ngaihchiatnak caan ah ngaihchiatpi, lunglawmhnak caan ah lunglawmhpi ah a hmangmi hi Judah miphun hi an si ve timi kha Baibal ah el khawh loin kan hmuhmi a si. Cu lawng si loin Judah mi he kan i lawh ngainak hoi pakhat cu hika zawn te khan si. Laimi zong hi mi pakhat nih ngaihchiat khuaruahvar sannak le puicimhnak a ton tikah zei ruang dah si hnga aw anmah cu lio ah khan annih nih an rak sual le cu kha lio ah khan an palhnak cu cun a rak si le timi kha minung nih vanchiatnak le vanchiatnak ngaihchiatnak mitthlitlaknak puicimh vansannak kan ton tikah khin Lai minung tampi kan ka in kan chim tak lo hmanh ah kan hawinu kan hawipa sinah cun a si te la ka ti ṭheo. Cu ruang kha ruangah khan cu lio khan a nu pei a pa pei cun rak si cu a unau pei cun rak si cu ton lawk a ṭha lo te Pathian nih dan tat ko na hi ti khi kan hmang taktak ve mi Laimi nih. A sia bia hal hna ning law na ṭhat lo ruang hin na ṭhat lo ning zulh bak in na sual ning zulh bak in Pathian nih hin dan an tat ciammam seh law na nung ti hnga maw? Asiloah ṭhatnak na tuah ruang in thluachuah hmu ding cu si lo thluachuah pakhat tal na hmu hnga maw? Ṭhatnak kan tuah ruangah thluachuah a hmumi khi kan si lo i palhnak kan tuah ruangah kan nunnak ah harsatnak le puicim vansannak khi kan nunnak hin a tlungmi si hlei lo. Ṭhatnak tuah ruang thluachuah hmu ding si law pakhat hmanh thluachuah na hmu lo, na dingfel kho lo, na ṭha kho lo. Sualnak tuah ruangah dantat ding khi si ṭhan law dan hi nikhat ah a voi voi tam tuk tat na hau la Pathian hin dan tat lai. Misual kan si, sual fa kan si. Ṭhatnak a nei lomi ka si. Cucu to van kin vawlei khi ka van zoh i a um a dingfelmi an um bak lo, a pakhat pakhat an um lo timi kha ka si. Aho taktak a dingfelmi miṭha kan um lo. Cucaah cun sual ruangah dan tat si seh law tat cawk ding kan si lo, kan thi cang lai, kan nunnak nih a calh ti lai lo. Ṭhat ruangah thluachuah hmu ding si lo, aho a ṭhami kan um lo caah thluachuah hmu ding kan um hlei lai lo. Cucaah cun Jesuh Khrih a zultu pawl kha an nu sual ruang maw amah sual ruangah dah mi a mit cawtmi si timi kha ṭha tein a leh hna. A leh hna zeitindah a leh hna ti cun a zultu pawl nih Laimi pawl nih kan ruah ning pawl bantuk khan Jesuh Khrih nih a lat ve ti hna lo. Zeidah a si kan ti cun Jesuh Khrih nih mipa a dam lonak thawngin Pathian sunparnak a langh khawhnak hnga ding caah hi pa a damnak thawng Pathian sunparnak a langh khawhnak hnga ding caah a chuahka in a mit a cawt hi si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. A zultu pawl nih cun a nu sual ruangah amah sual ruangah a ti men lai tiah khan an i ruah. Answer an ruahmi le Jesuh Khrih nih a lehmi hna kha ai keh ti lo caah an ruah ning tein a leh ti lo hna caah a zultu pawl dai ṭhipṭhep tein ka khat hmanh an holh ti lo. An dai bak. Cucaah cun dawtmi nu le pa hna, hika hmun ah langhter ka duhmi cu dah si kan ti cun ngaihchiatnak, vanṭhatnak, thluachuah, hlawhtlinnak na hmuh tikah khin i phorhlawt ding kan nei lo i hlawhtlinnak kan neih zongah i phorhlawt ding kan nei lo. Ngaihchiatnak, vansannak kan ton zongah kan sual ruangah khin Pathian nih a kan dan a kan tat kan ti ding ka si hlei lo. Kan nunnak a cangmi thil paohpaoh hi Pathian nih a theih lo in a cangmi thil zeihmanh um lo. Pathian nih a theih dih cikcek cu belte cu amah sunparnak a langh khawhnak hnga ding caah kan hlawhtlinnak te hna, kan rumnak te hna, kan chawva te hna a si. Asinain kan chawva le kan neihchiah kan chawva kha dah kan hman timi tu kha cu a hmangtu kan nunnak le Pathian he kan i pehtlaihnak khin um te ko seh. Ngaihchiatnak, vansannak kan tonmi zong hi Pathian sunparnak ṭhiamṭhiam le Pathian a ṭhawnnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah kan nunnak ah a cangmi a si tawn timi kha Jesuh Khrih nih a zultu pawl kha a van leh a si. An nu sual ruangah zong si, an nu le pa sual ruangah zong si lo, amah sual ruangah zong a si lo. Zeidah a si kan ti cun amah a dam lonak thawng le a damnak thawng Pathian sunparnak a langh khawhnak hnga ding caah hi pa hi a dam lonak a si tiah A zultu pawl kha Jesuh Khrih nih a leh hna. An zultu pawl ka khat hmanh an ruah ning ai dan ngaingai caah. Cu lawng si lo Jesuh Khrih nih hrilhfiah a van pek ṭhanmi hna cu zeitindah a si kan ti si ahcun chun a si chung cu a ka thlahtu rian kan ṭuan zungzal awk a si. Ahohmanh nih an ṭuan khawh lo caan zan kha a ra lio. Vawleicung i kum lio ah hin cun Keimah hi vawlei ceunak ka si tiah a zultu pawl kha biapeh par ah a hei cawnpiak ṭhan hna. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih nih zeidah a sullam ceunak kan timi hi study kan tuah tikah hin Bible nih ceunak a tuah duhmi zeidah a si ti cun ṭhatnak tuah goodness ṭhatnak khi si. Jesuh Khrih nih langhtermi cu van in vawlei ah thlah ka sinak chan le van in vawlei ah ka rat chan cu thil ṭha tuah ah a si. A mit a cawmi nih mit khua an hmuh khawhnak hnga ding caah le a ke a beimi nih ke in an kal khawhnak hnga ding caah le thong chungah a ummi hna nih luatnak an hmuh khawhnak hnga ding caah le ah caah le a lung a kuaimi hna nih lawmhnak an hmuh khawhnak hnga ding caah chiti thuk ka si a ti bantukin vawlei ah Jesuh Khrih a rat chan cu ṭhatnak tuah midang caah a ngaihchiami hna caah hnemtu dingah a chambaumi hna caah tlintertu dingah kan Bawipa Jesuh Khrih kha a ra. A cu cu bete cu caan saupi a zultu cawnpiak hna cu ceu a si lio ko ah hin hehchat tiah ṭuan ko hna sih. Kan ṭuan khawh lo caan, a muih caan, ni a tlak caan khi a phan te lai ti a cawnpiak hna si dah si kan ti si ahcun mi keimah zong hi a nung thai ding ka si lo. A thi te ding ka si caah vawlei ah kum chung ni cu vawlei ah harsatnak a tongmi hna le lungrethei ummi hna caah ceunak si ko ning. Ahohmanh nih rian an ṭuan khawh lo caah mi vialte an thih caan a phan te lai. Ṭhatnak tuah kan duh len zongah ṭhatnak kan tuah khawh lo caan a phan te lai. Cucaah cun vawlei ah kan nun chung ko rih le kan mit te kan au, kan thaw te kan chuah, kan cawlcangh khawh rih ko lo hin midang caah ṭhatnak tuah usih law dinfelnak kha ṭanh ko hna usih ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka zawn ah hin a zultu pawl kha a zultu pawl kha biatak tein a cawnpiak hna. A zultu pawl nih kakhat hmanh an holh ti lo. Zeicahtiah an ruah ning an i palh tuk. A chuahkan a mit cawmi pa kong khan an ruah ning an i palh caah khan kakhat hmanh an leh ning hna i dan caah khan kakhat hmanh ti lo. Cun Jesuh Khrih nih cun zeidah a tuah kan ti si cun takhan a van leh hna i vawlei ceunak vawlei kum cun vawlei ceunak si ko ning a ti caah vawlei ah a um vemi mit cawpa khua a muimi kha Khua hmu lomi muihnak chungah a ṭhumi le sualnak chungah a nunnak a hmang cuahmahmi kha sifak santlai lo pa awkhlawh pa kha chanchuah a duh caah a zultu pawl hna kha hi ka damter cang lai hi hi pa a dirhmun hi ka zoh lengmang tikah kei cu vawlei ah chahran cu hi pa bantuk mitcawmi le awkhlawhmi le harsat bawmchan a hauhmi ca hin a si ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih a langhter caah a zultu pawl kha tak khan a hei chimh hna. Cucaah a bia a dong khap te bak khan zeidah tuah an cun vawlei kha a lak i vawlei cung khan a cil a chak i a cil a chak i mah kha vawlei kha Mitcaw pa mit ah khan a benh i, Va kal law, Shiloam tiva ah khan na hmai vai phiah, tiah a ti. Hika hmun ah zeidah a si kan ti si ahcun, kan Bawipa Jesuh nih vawlei ceunak ka si a timi kha taksa ah thlarau ah muihnak chungah a pil cuahmah mi hna le sualnak pil sualnak chungah a pil cuahmah mi hna kha chanchuahtu ding Messiah ka si. Profet hna profet hna nih an rak chim hna le bia an rak kamhmi hna Messiah kha ceunak taktak cu ka si i taksa ah ceu muihnak a ummi taksa chungah muihnak ummi thlarau chungah muihnak ummi chanhchuahtu ding ka si ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih introduce ai tuahnak zong a si fawn. A ngai lo si ahcun kha Jesuh Khrih nih cil siseh vawlei siseh a lak a benh tikah hin Jesuh Khrih a thei fiang lomi le a hmu fiang lomi nih cun nehsawh thlanglam ah an rel lai. Zei i an dawi lai i tha ding bak an dawi lai. Zeicahtiah Abraham hlan ah keimah ka rak um cang ti hmanh ah khan Jesuh Khrih kha lungcheh an timh va si kaw. Mitcaw pa bak lamkam i awkhlawh i ummi mi bawmh a rak hal i kut a rak dok tawnmi kha bak kha leicet cil le leicet bak a mit a benh dingmi kha cu thinhan lo a ṭha lo an thinhang taktak ding khi si an nawn ding si cu lawng si lawng zei ruang dah kha kha an thinhannak ding reason si hoi rim cu dah si ti cun Sabbath ni ah hi pa hi a damtermi si i Sabbath ni ah khan mizaw damter a ngah lo Farasi mi nih an ti. Judah mi pa pawl zong nih an ti ṭhiam. Cucaah cun Sabbath ni ah cun cilchak khi a ngah lo. Cilchak a ngahnak hmun te um i vawlei ah cilchak a ngah lo. Lung cung lawng ah cilchak a ngah. Zeicahti cun vawlei ah cilchak ahcun nawn cek dah ai cang caah khan rian ṭuan si an ti. Lung cung a chak ahcun cil kha amah ro a ro tawnmi a si caah Sabbath ni paohpaoh ahcun cil kha vawlei ah chak ngah lo i lungcung hrim ah chak hau. Cucaah cun hika hmun ah kan Bawipa Jesuh nih Farasi phungning le Judah nawlbia kha a buarmi lo cang. Zeicah kan ti ahcun a cil a chak. Sabbath ni ah a cil a chak. Sabbath ni ah nawn a cil kha vawlei he a nawn. Cu lawng si lo Sabbath ni a damter caah khan Judah mi phun pawl le Farasi mi hna caah cun a thinlung taktak ding khi a si. Cucaah cun hika hmun ah an dawi hrim ding le zei na rel lo ti ding lawng hmanh si loin kan phungbia na buar ti ruang hrimhrim ah khan Jesuh Khrih kha biatak tein an buai ding khi a si. Asinain Sual cu a donghnak le kha sual cu an puh ṭhiamṭhiam ko. Sabbath ni ah a mitcaw a damter. Pathian sin ra lo a si hrimhrim lai lo misual a si an ti ko. Asina bete in mitcaw pa nih cun ai chit ko. Pathian nih kan cungah rian a ṭuan a duh tikah kanmah hi kan i thlak tuk ding a si lo. Mitcaw pa kha pakhat hmanh a thlak vawlei a si zongah zei bantuk a si zongah zei bantuk a thuk paoh i thlak lo tein kan Bawipa nih tuah ko seh ṭuan ko seh tiah kan Bawipa kha a rinh caah amah a nunnak kan Bawipa nih vawlei tlak le a cil bang a nunnak ah a mitcawtnak a benh tikah a benh i culawng si loin va kal Silom tiva ah va kal a ti tikah Silom tiva va kal cu mitcawt bu ka mit a cawt chinchap vawlei nak a benh chinchap mah cu va kal ding ca si khalo nak ka ne sawh nangmah pa nih van ti ding khi a si na bete in holh lo tein Bawipa nih ka cung hin zeidah tuah duhmi um hnga timi hi a lung ai fiang tuk lai tiah ka ruah. Zeicah holh lo te bakin va tuah a timi ka tuah i vawlei a benh lio zongah complain nak zeihmanh um lo ai dai tein um ko. Mitcawt bupi cun meng zat le zeitluk hlat khi dah Shilom tiva kha va si hnga va kal a ti a va kal le a hmai a vai phiah ko. Salm caṭialtu nih cun dah ti ti cun Bawipa bia cu ka ke ca mei na si ka lam ca ceunak a si a timi kha Bawipa bia ngaih hi kan lam caah kan thlarau kar kan hlannak caah kan mei inn a si kan lam caah ceunak a rak si taktak zia kha hi pa nunnak ah khan a lang. A mit cu Bawipa bia ning in a tuah caah a mit cu a vai phiah i a hmai cu a vai phiah i a mit cu a dei timi kha fiang tein kan hmu. A rak kir ṭhan i zoh hmanh u. A rak kir ṭhan. Khapa kha rak kir ṭhan i zeidah a cang kan ti cun a innpa a chakthlang pawl nih kutdawhnak ah a rak ṭhut tawn le a rak um tawnnak ah khan a um ti lo. A mit au kha an hmuh tikah a rak kir. A rak kir an hmuh tikah khan a mit au cang kha an hmuh tikah an khuaruahhar. An khuaruahhar tuk. Hi pa hi ka zawn rak ṭhu tawnmi kha si lo maw? Khi ka zawn ah kut a dok tawnmi kha si lo maw an ti. Anmah le anmah kha an el cang. Anmah le anmah kha an innpa chakthlang kha anmah le anmah a cheu nih a si an ti. A cheu nih si lo an ti. Anih nih cun ka si ai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Langhter ka duhmi cu dah a si kan ti cun dawtmi nu le pa u le nau hna Online i bia a ngaitu vialte hna kan Bawipa he Jesuh Khrih he nai ton hnuah na nun hi zeitindah a um? Kan Bawipa Jesuh Khrih he kan i thlen hnuah kan nun hi ai thleng maw? Midang nih khuaruahhar dingmi nun in a hlan lio kan nun le kan Bawipa Jesuh Khrih he kan i ton hlan le kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tongh hlan le kan Bawipa Jesuh Khrih bia kan nunnak ah rian a rak ṭuan hlan ah kan nun le kan Bawipa Jesuh Khrih bia kan theih hnu le kan Bawipa Jesuh Khrih kan i ton hnu kan nun nih midang nih zeitindah an zoh ve? Midang an khuaruahhar maw? Midang lunglawmhnak a pe hna maw? Midang nih nangmah na nun ruangah nangmah taksa in a dammi Thlarau na dammi Jesuh Khrih ai tongmi na nun ruangah hin mi nih nangmah nu keimah pa hmang in kan Bawipa Jesuh Khrih an lam ve maw an dot ve maw? Testimony chimnak caan a nei cang cu hi. Zeitindah na dam ning amah kha si lo maw? Na si lo maw? Chu kan mitcaw mi kha na si lo maw tiah an van hal thluahmah ko. A cheu le sin te seu nih si lo aman ka si ko ti. A tanglei kan van zoh ah le Jesuh Khrih kong a testimony chim ding a nei cang. Kan nih zumtu cu testimony kan Jesuh Khrih kan tong kan ti no do testimony kan nei lo cu Jesuh Khrih kong do chim ding kan theih lo cu kan nun ke do ai thleng lo i kanmah kan thutnak peng ah khin kan thu i kan nun khi ai dannak pakhat um lo caah kan pawngkam kan pawngkam nih kan nun an zoh tikah Jesuh Khrih muisam khi zei a lawh hnga ti khi pakhat hmanh an thei lo. Cucun Khrihfa kan nunnak ah a biapi takmi cu a chim lo rel lawng si lo Khrih he ai tong cangmi nun cu Khrih he ai chawn cangmi bia cu ai chawn cangmi bia le Khrih bia thei cangmi le Khrih nih a tong cangmi cu zeitik caan paoh ah an nun nih ai khat peng lo. An nun ai khat peng lo. Nun i khah peng khawh si lo. Cucaah cun Jesuh Khrih kan i ton rawh hnu hnu ahcun kan nun ai dan hrim awk a si. Midang nih khuaruahhar tiang le midang nih ahodah an damter ti dothlat duh ding tiang kan nun hi ai khen awk hrim a si timi hi hi pa nun ah hin fiang tein a langmi si. Cucaah amah cun ka si ko tiah a ti. Ka si ko a ti. A nu le pa a si ahcun an ti le awlnak an van chim lai. Farasi sinah kan kalpi. Ka si ko a ti tikah khan Farasi mi hna sinah khan kalpi. Farasi mi pawl nih Sabbath ni ah an damtertu pa hi hodah a si? Zeitindah na dam? An ti. An ti. Mah kha hlan ah khan a chimmi hna cu a innpa kha chim cu Jesuh Khrih timi pa nih a min Jesuh Khrih timi pa nih a ka damter ti. Jesuh Khrih min kha ai put cang. Jesuh Khrih min kha midang sinah a phuan cang. Dawtmi nu le pa u le nau hna kan nun cu Khrihfa Khrihfa bu chungah kan khua kan sa Khrih he ai tong cangmi kan nun Khrih he ai chawnbia cangmi kan nun kha tuk ni kan na ko Jesuh Khrih min a chim tiu le Jesuh Khrih min kha ai put ngam rih lo cu anih cu Khrih he ai ton kha bang ahodah an damter an awklo a rak ṭhu in pa na samon na si maw an ti ka si bak ko ahodah an damter Jesuh Khrih ti min a ka damter Jesuh Khrih min in a dammi kan si zia le Jesuh Khrih nih a tongmi kan si zia le Jesuh Khrih bia thei kan si kan si zia hi kan murka in tampi kan chim khawh kan chim rel lo hmanh ah amah min te tal cu i tlaih hna selaw amah min te tal hi cu duh hna selaw amah min te tal hi cu midang sinan Jesuh Khrih min hi phuang hna seh. Zeicah kan ti si ahcun kan damnak ca zong Jesuh Khrih min si. Lamkaltu chungah cun dah si te cun van ah khin siseh vawlei ah siseh vanrang tangram ah khin Jesuh Khrih min dah ti lo cu khamh khotu min dang zeihmanh um lo ti si caah hi pa mit cawnnak in a khamhtu pa amah Jesuh Khrih a si. Cucaah cun Jesuh Khrih a ka damter ti a fiang tein a hmurka in a phuan ngam. Dawtmi nu pa hna Jesuh Khrih damter cangmi Online rak ngai tuan Jesuh Khrih damter cangmi fanu fapa na si ve si ahcun Jesuh Khrih min in ningzahpi hlah. An dohtu hna le an daltu hna le Jesuh Khrih a huatu hna sin zongah Jesuh Khrih min chim hna sih timi kan langhter ta ka duhmi si. Keimah nih ka chimmi si lo. Tuah Bible ca Jesuh Khrih timi pa nih Jesuh Khrih min chal bak in bia a chim i a ka damter tiah a timi si. Cucaah cun Farasi mi pawl sin zong kan va kal. Zeitindah an damter? An hal. Sabbath ni cu si kaw Farasi pawl nih nan damter. Jesuh Khrih nih khan tlak kha lak i vawlei a nawn nawn i cil le khan a nawn nawn i ka mit a ka benh. Sabbath ni a si caah Sabbath ni a tuahmi si caah amah cu Pathian sin a rami si lai lo misual a si lai an ti. Farasi pawl nih misual hrim si lai zeicahtiah cun Sabbath ni ah hitin rian a ṭuan Sabbath ni ah mi damter phung si lo ti khi an idea a si. A cheu nih cun a si lo. Amah Farasi bu chung lila khan a cheu nih cun a a si kho lo. Pathian sin in a rami a si lo si ahcun Jesuh Khrih hi Pathian sin a rami si lo ahcun vancung i a rami si lo cun hi bantuk hmelchunhnak le khuaruahhar a tuah kho lai lo. an ti ve caah pakhat le pakhat kha Jesuh Khrih kong an el ciammam i Jesuh micheu nih Jesuh Khrih misual a si. Jesuh Khrih Pathian sin a rami si kho lo an ti. Cheu nih Jesuh Khrih Pathian sin a rami si kho an ti. Jesuh Khrih a ṭanhmi le ṭanh lomi, Jesuh Khrih a dik ko timi paohpaoh kha a dang ah an kal i Jesuh Khrih a dik lo, misual a si timi paoh kha a dang an kal ve. Tu zing tu zan le caan ah dawtmi nu le pa u nau hna, vawlei cungah a buai cemmi cu Laimi khi kan si ve. Jesuh Khrih Pathian a si le si lo kongah Jesuh Khrih min nih a hmaan le hmaan lo kongah Jesuh Khrih kong in Khrihfabu he ai ṭhen leng lomi Laimi tampi kan um ve. Cu can dawtmi nu le pa hna Farasi zong phu nih an um ve. Phu khat simi kha na ṭhen ve ko. Khoika dah na ṭhen kan ti cun phu khat kha Jesuh Khrih a ṭanh lotu phu ah an kal misual a si ti phu tu an kal. Phu khat kha Jesuh Khrih cu van a rami a si ko tiah zumtu phu an si ve. Khoika phu ah dah kan nih kan um? Khoika phu ah dah kan um? Jesuh Khrih a ṭanpu Farasi mi cio cio ah Jesuh Khrih a ṭantu phu ah maw kan kal lai? Farasi mi cio cio Jesuh Khrih a dohtu le Jesuh Khrih misual a si titu phu dah kan um lai? Laimi Khrihfabu kan i ṭhennak kan kuinak hi Jesuh Khrih ruang a si. Minung le minung si lo, Jesuh Khrih kong a si. Jesuh Khrih doctrine kong ruang minung tampi ai ṭhenmi kan si ang ngai lo kan ti si ahcun Jesuh Khrih kan hmuh ning le kan zumh ning ai dan tuk ve caah Farasi nih Jesuh Khrih a hmuh ning le an zumh ning ai dan caah an khuai bantukin Jesuh Khrih a hmumi le kan hmuh ning le kan zumh ning ai dan cio caah bu he ai ṭhenmi kan si hna. Farasi bu zong an rak i ṭhen ve. Cucaah cun kan mawh lo kan i ṭhen ding hrim si. Zeicah kan ti si ahcun kan i ṭhen ding hrim te UPC a bapti ti ka ti duhnak a si lo. Khrih a hmu fiangtu le a hmu fiang lotu cu an i ṭhen hrim awk a si. Farasi pawl zong an i ṭhen ve ko. Cucaah cun kha bantuk ṭhiṭhiam khan kha pa kha an bal ṭhan. Judah mi pawl nih cun mah kha an zum hlei lo. Kha pa kha Judah upa pawl nih kha an zum hlei ti lo. Jesuh Khrih a ka damter a ti ko mi kha an zum hlei ti le a nu le pa sinah va kalpi u sih an ti le a nu le pa sinah an va kalpi le hi pa hi nan fa si maw? A chuahka i a chuahka i a mitcaw mi kha si maw tiah an va hal. A nu le pa nih a si hi pa cu kan theimi si kan fa hrimhrim te si ko kan fa hrim te si ko tim cu taksa in hrinnak in an fa si. A si ko. Asinain zeitindah a mit a au ti cu kan thei lo. Zeitin hme taksa in nu le pa hrinmi nu le pa nih kan fale thlarau hi zeitindah Pathian nih a thlen le zeitindah kan thlarau mit a deiter le zeitindah kan kan thlarau zawtnak le kan nunnak muihnak Pathian a damter timi cu minung nih tuah khawh a si lo caah an nu le pa nih an theih ding hrim a si lo. Pathian nih Pathian nih zeitindah misual lung a thlen ti ka hngal lo. A ti bantukin Pa Thlarau nih zeitluk in zeitindah mi nun a thlen i Thlarau nih zeitindah mi pakhat cungah rian a ṭuan timi hngalh khawh a si lo caah a nu le pa nih an hngal lai lo. Taksa in cun zohhmanh u, taksa in cun hringtu nu le pa an si ko nain Thlarau cun Jesuh Khrih hi a nu le pa hna i an pa a si. Mitcaw pa hi thlarau lei cun taksa a hringtu nu le pa hna i an pa a si. Zeicah kan ti si ahcun hi a hringtu nu le pa cun Jesuh Khrih an ton rih lo caah taksa in ka dam an ti ko lai. Taksa in ka ṭha ko an ti ko lai. Asinain an thlarau a rak zaw. Hi pa cu si ti lo. Jesuh Khrih bia ei ruah cangmi, Jesuh Khrih ai ton cangmi a si zia kha fiang tein Jesuh Khrih min ka i lak cang. Jesuh Khrih na ka damter ti a chim ngamtu pa a si cang caah a nu le pa nih Jesuh Khrih an hmuh hlan le Jesuh Khrih bia an ruah hlan ah an fapa santlai lo an ruahmi lamkong ah mitcaw i kut a dok dokmi le heh te mi thil a rak halmi kha Jesuh Khrih he an i ton an i ton hnu ahcun Jesuh Khrih he bia an ruah hnu ahcun Jesuh Khrih nih a tongh ruah hnu ahcun an nun kha ai thleng i an hmuhnak hmun ah kan hmu ti loin a um tawnnak khan um ti lo an nun kha nun dangpi an nung caah a innpa an buai Farasi an buai Judah upa pawl an buai an nu le pa sin an kalpi le kan fa si ti cu kan theih ko nain zeitindah a dam ci kan thei lo ti Jesuh Khrih nih minung pakhat sinah mi pakhat sinah rian a ṭuan tikah le mi pakhat sinah Nunnak pek a duh tikah le thluachuah pek a duh tikah zeitindah a si hnga ti minung nih dothlat khawh a si lo. Thluachuah pektu nak nawl a neitu Pathian a si. Damternak nawl a neitu Pathian a si. Thumnak nawl a neitu Pathian a si. Cawisannak nawl a neitu Pathian a si caah Jesuh Khrih nih zeitindah rian a ṭuan timi minung nih dothlat khawh a si lo caah nu le pa zong an hngal lo. Cu lawng a si lo zeidah a si kan ti si ahcun an nu le pa sinah an va kalternak zeidah a si ti ahcun an fa a si caah an nu le pa nih an hngalh cem la ti khi si. Dawtmi nu le pa le hna innchungkhar khua kan saknak ah hin siseh nifatin kan nunnak ah hin aho kan si hi kan pawngkam nih a kan theih a kan thei bik. Nangmah le nangmah nai thei lai. Nangmah le nangmah nai theih pinah nangmah kong an theitu cu na innchungkhar na khuasaknak a si lai. Bible na rel tawn na rel tawn lo zong na piangthar tawn na piangthar taktak lo zong na innchungkhar zingzan na din na einak le na pawngkam a ummi a thu a dirmi le it a zau ve tawn an eipitu an dinpitu na u na nau le na pawngkam nih khan aho na si khan an theih lai. Cucun zumtu hna kan nunnak a biapi takmi cu dah a si ti cun Biakinn chung lawngah pianthar le biakinn chung lawngah thlacam cah le biakinn chungah piangthar takmi lawtang le hawilei thlacam sau te hna khi a rak si lo. Na innchungkhar ah khan na innchungkhar an hmutu na nupi, na fa, na va, na unau pawl kha nih khan na innchungkhar na pianthar te pianthar tak lo kha an theih cang la. Zeicah kan ti cun kha pa nun nih khan langhter mi cu hi nan fa si taktak maw nan thei maw tiah an ti tikah cun zeidah si tin ai neih niam cang a nu le pa nih khan a si taktak le si tak lo an theih. Minung kan nunnak kan pian thar tak le kan pian thar tak lo, Bawipa he tongmi kan si tak tak lo, Bawipa he ai chawn biami kan si tak le si tak lo cu a lengnak innchungkhar ai thawk awk a si. Innchungkhar nih fiang tein an theih awk a si timi kha tuzan caan ah langhter ka duhmi si. A lengnak pian thar a leng ah na pian tharnak khi innchungkhar na pian tharnak a result khi a phi khi va si awk a si timi te kha ka zawn ah khan langhter ka duhmi si. Cu lawng si lo, an van hal ṭhiamṭhiam ko rih. Aho a si tak ko kan chim ko. Chiatserh Pathian sinah biakam chiatserh in aho a si tak kha kan chim ko an ti pang aho dah a si a thinhang ve cang he pa he mitcaw pa he a ziah kan chim lengmang ko ṭung hna nan zum duh ṭung lo amah zultu dara si nan duh ve a ti hna. An van leh ṭhanmi zeidah a si ti cun kannih cu Moses zultu kan si. Moses sinah Moses hmang Pathian nih bia chim tawn ti kan theih. Nang tham cu hi pa tham cu khoika a rat hmanh kan theih ṭung lo. Jesuh Khrih khoika a rat le um timi kha Farasi pawl nih theih khawh a si lo. Jesuh Khrih a tong duhtu le Jesuh Khrih a hngal duhtu le Jesuh Khrih a hmu duhtu cu a toi ei dor i amah a duhtu mi nih lungthin nih khin Jesuh Khrih an ton tawn. Zakia nih Jesuh Khrih a kawl ahcun Zakia nih a hmuh hlan ah Jesuh Khrih hriṭhiam nih a hmuh. Jesuh Khrih aw thei a zul duhmi cu zeitik hmanh a dawn bal hna lo. Farasi mi pawl cu keimah ti duhnak lungthin le dinfelnak a hawi nih a kan tluk lo timi lungput a neimi Farasi an si caah Jesuh Khrih umtu ning le a cawlcangh ning a hmu duh lomi le a hmu kho lomi an si. Cucu Jesuh Khrih nih a timhnak cu tuan deuh ka chim bantuk khan kan tlangtar bantuk khan a mit a cawmi kha mit daihmi an si. A mit a daihmi kha mit cawmi an si tiah a ti bantuk khan kan langhter ka duhmi cu dah si tin a mit a cawi chuak mit a caw a caw kan timi pa tu kha awk hlawh kan timi pa tu kha Jesuh Khrih nih cun mit dei a timi si i a thlarau mit a dei, a taksa mit a dei. Asinain a taksa mit au ko nain a thlarau mit a cawmi tu kha Jesuh Khrih nih mitcaw tiah a timi hna Farasi an si. Cucaah cun kan hramthok bantuk khan taksa ah a mit ai au ko mi kha ka ṭha ko ka tlamtling ko timi kha mitcaw tiah Jesuh Khrih a ti nain mit taksa in mit a nei lomi kha Jesuh Khrih nih a mit a van auter tikah a mit a van auter tikah Jesuh Khrih nih a tuahmi le a fialmi paoh kha a tuah tikah mit dei a si tikah a thlarau mit zong a dei chih caah Jesuh Khrih cu Farasi pawl nih cun aho a si kha an hngal kho bal lai lo. Asinain anih cu anih nih cun ahodah a si aho a si kha a hngalh cang. Kha amah zultu si dara nan duh ve. Kan nih cu Moses zultu kan si. Moses nih sin Pathian nih bia chim tawn ti kan theih. Ani tham cu ka a rat zong kan theih ṭung lo. An van ti. An ti bak ko. Asinain an ti ṭhanmi cu hi pa hi misual a si tiah a lungdonghnak ding bak an Farasi pawl le Judah upa pawl nih an ti ṭhan. Keimah nih cun a ti hna, kei nih cun misual a si le si lo ka hngal bak lo. Ka hngalhmi tu cu a hlan ah cun ka mit a rak caw i atu ah cun ka mit khua a hmu cang te. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hlan ah cun mitcaw nan rak ka timi pa kha lampawng ah awk hlawh in a rak ṭhumi pa le he tiah mi bawmh a rak hal tawnmi tu pa kha a simi kha atu ah cun ka mit a dei cang, ka mit a dei cang te. Asinain Farasi pawl tu kha cu anih a mit a dei lio ah mitcaw a mit a dei lio ah mit deitu kha an mit a rak caw. Zeicah kan ti si ahcun an thlarau mit in Jesuh Khrih an hmu kho lo. Jesuh Khrih aho a si an fiang kho ti lo. Jesuh Khrih an hngalh khawh lo caah mitcaw ah an i cang. Cucaah cun a mit a cawmi kha khuadei khuahmumi an si. A mit a caw lomi tu kha mitcaw ah Jesuh Khrih nih a rianṭuannak ah a van thlen hna. Dawtmi nu le pa lo hna, tuzing caan ah langhter ka duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun Khrih nih hin tuah u a kan timi hi tuah ko hna usih law a kan fialmi hi ai dawh pek dawh lo pek a ṭhat pek ṭhat lo pek ah tuah hna usih law kan cungah Jesuh Khrih nih tlung seh a ti a duhmi le saduh a thahmi a tlun tik paoh hin vuivai lo tein i phorhlawtnak zong nei lo tein ruamkainak zong nei lo tein i fahsaknak zong nei lo tein hi mitcaw pa bantuk hin Jesuh Khrih tuah u ang tim paoh tuah hna sila kan caah thluachuah a si lai timi kha langhter ta hika hmun ah ka van duhmi si. Farasi tu mit au tu kha mit caw an si i a mit a caw ti kan timi tu kha mit au ah mit au tu ah Jesuh Khrih nih a van chuah i Farasi tu kha mit caw ah a van ti cang hna. Profet profet a ti chel. Profet timi zong cu zeidah a si kan ti si ahcun ahodah a si tiah an van hal tikah profet a phunphun chim ko. Profet zong cu rian Old Testament chan ahcun profet hna nih hin Pathian nih profet nih Pathian nih profet a hman hna le thil khuaruahhar le thil lianngan kha biatak tein a tuahter tawnmi hna an si caah hi pa nih hin Jesuh Khrih kha profet ti hna a van ti ve. A kenkip ahodah a si hnga timi kha a nunnak a van cawlcang ciammam a van ṭhang a van ṭhang van ṭhang i a donghnak ahcun zeidah a si kan ti si ahcun mah ka ti bia a chim lengmang ruangah khan misual mi nih cun misual sin ti a khuaruahhar nam ma si dah kan chim lengmang ko ṭung hna. Cucaah cun misual mi nih cun hi bantuk thil khuaruahhar an tuah kho ṭung lo. Cucaah cun Pathian sin a rami lawng pei bantuk thil an tuah khawh cu tiah van ti hna tikah na kan cawnpiak. Nangmah sual in cawmmi sual in hrinmi fa nih na kan cawnpiak an ti le biakinn an chuah. Biakinn an chuah kha Jesuh Khrih nih a theih tikah a va kal i Jesuh Khrih ruang bak ah Jesuh Khrih kong chim ruang bak ah Jesuh Khrih aho a si ti le Jesuh Khrih kha a tanh tuk ruang bak ah anih cu van a rami si ko, misual a si lo timi kong a chim ruang bak ah khan na kan cawnpiak le biakinn chung bak in amah community chung bak an chuah ko. Asinain Jesuh Khrih nih an chuah ti kha theih tikah Jesuh Khrih kha va kal i Jesuh Khrih na ka zum maw tiah mipa te cu a va hal. Bawipa kan zumh. Bawipa kan zumh a ti i a khup te ai bil le kan Bawipa Jesuh Khrih kha hmai ah khan a kun i Bawipa kan zumh tiah a biak. Langhter ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha zohhmanh Pathian a si ti kha a hngalh cang. Zeicah kan ti ahcun Pathian a si lomi cu keimah lei in Pathian dang hohmanh nan bia lai lo tiah nawlbia a um caah kan Bawipa Jesuh Khrih Bawipa tiah a van ti i Bawipa ti a khup ai bil i kan Bawipa Jesuh Khrih a biak lio khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih zindah a ti kan ti ahcun ka bia hlah Pathian ka si lo a ti hrimhrim lo, ai cohlan ko. Zeicah kan ti cun biak awk tlak Pathian a si caah, vawlei ceunak a si caah, taksa ceunak a si caah, thlarau ceunak a si caah, amah nunnak ah Jesuh Khrih kha a khah cang caah ceunak a nunnak a taksa sinak Jesuh Khrih ceunak a si, a thlarau sinak Jesuh Khrih ceunak a si, a mit a thlarau mit a taksa mit autertu a si caah Jesuh Khrih cu Pathian sin a rami si ko ti kha fiang tein a hngalh caah Bawipa a ti he a biak i a kun i Jesuh Khrih kha a lawmh ko. Langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih nih Pathian ka si lo ka bia hlah lung a ti lo. Ai cohlan. Cucu zumtu nih fiang tein kan hngalh ahcun biak awk tlak Pathian, cohlan awk tlak Pathian, thangṭhat awk tlak Pathian a sinak kha hika zawn a lang. Cuka zawn Farasi mi hna pawl atu nai ka van lehmi kha zeidah a si kan ti cun Jesuh nih cun nan mit cu rak caw sehlaw sual phawt nan si hnga lo. Sihmanhsehlaw nanmah nih khua kan hmu kho nan ti ruangah hin sual phawt nan sinak cu a tang peng ko tiah a leh hna. Hika Jesuh Khrih nih a cawnpiaknak nak kong le hi tuanbia hin fiang tein biafunnak zeidah a si kan ti si ahcun nannih cu kan mit a au. Kan mit a caw lo nan ti caah sual phawt nan si. Nan mit cu rak caw selaw sual phawt nan si hnga lo. Langhter ka duh, langhter Jesuh Khrih nih a duhmi cu dah a si kan ti si ahcun mi chambau ka si, mitling lo ka si, mitcaw ka si, rak i ti u law nan thlarau mit hi kan deiter ve hna i aho kan si, ka si hi nan, nan, nan fiang hnga. Asinain nannih cu ka ṭha ko nan ti caah a ṭha komi cu remh awk a ṭha lo. Siamremh awk a ṭhat lo caah ka ṭha ko nan ti caah misual nan si. Nan ṭhatnak nih an sualter hna. Kan tlamtling ko nan ti caah nan tlamtlinnak nih an sualter hna. Asinain bete mitcaw pa kha van zoh hmanh u. Lam pawngah kutdok in a ummi le awkhlawt um le sifak santlai lo pa mitcaw pa tu kha zoh hmanh u. Nihin ni ah cun khuadeimi a si cang i mit khuadeimi a si cang i nanmah tu kha mitcaw nan si tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a ti hna. Dawtmi nun le pa u le nau hna, online ah bia rak ngaitu vialte hna, tu zing caan ah tu zanlei caan ah ka ṭha, ka tlam a tling ti hi Jesuh Khrih sinah ahohmanh nih i chim hlah usih. Ka tling khitkhet ko, ka mit a dei ko cang. Ti hi a dei lo bupin Farasi lungput nei in tin hna hlah usih. Thluachuah sunghnak a si. Langter Khrihfa kan sinak ah Bawipa a tlamtlingmi ka si lo. A chambaumi ka si. Nangmah duhning ka ser ko. Kei cu thlak ka si i nang cu um sertu na si. Nangmah duh ning in ka ser law, nangmah duh bang ka hruai ko tiah Pathian sin in thla kan cam ding si. Farasi lung cu ka tling ko, ka tlak ko an ti caah kan nannih cu kan mit a caw lo nan ti caah misual nan si. Ka mit a caw ti ai theihmi tupa kha ka chuahka ten ka mit a caw ti tu tupa kha midam a si, khuahmumi a si. Cucaah cun mitcawmi tu kha khuahmu a si. Khuahmu tu kha mitcaw nan si. Tuzing tuzan lei caan ah dawtmi nu le pa u nau hna, na mit khua a dei taktak cang maw? Jesuh Khrih he nan i tong taktak cang maw? Jesuh Khrih he bia nan ruah taktak cang maw? Jesuh Khrih nih an tong taktak cang maw? Jesuh Khrih min hi nai lak ngam taktak cang maw? Jesuh Khrih aho a si fiang tein na thei cang maw? Midang nih ahodah a si Jesuh Khrih an ti tik hna nang nih zeitindah na chim ve lai? Kei nih zeitindah ka chim ve lai? Jesuh Khrih kan i ton hnuah Jesuh Khrih he bia kan ruah hnuah Jesuh Khrih nih a kan tongh hnuah Jesuh Khrih kan ka Bawipa le ka Pathian te a hmai kan kun hnuah hin kan pian thar hlan Bawipa dawtnak Jesuh Khrih kan i ton hlan i kan ṭhutnak ṭhing te ah khan kan ṭhu peng ko rih maw? Kan tonghmi kan tong peng ko rih maw? Kan dinmi kan ding peng ko rih maw? Kan eimi kha kan ei peng ko rih maw? Kan biachim te ei thleng maw? Kan ziaza te ei thleng maw? Zeidah Jesuh Khrih kan i ton hnu ah hin, Jesuh Khrih bia kan i ruah hnu ah hin, Jesuh Khrih kan i len hnu ah hin, Jesuh Khrih nih kan nunnak a tong ruah hnu ah hin zeidah ai thlengmi si? Kan pawngkam ummi hna nih kan nunnak hmang in aho nih dah an damter? Hi zeitluk in dah a zia ai remh? Zeitluk in dah thluachuah a hmuh? Zeitluk in dah an nun a ṭhat? Tiah kan nun zoh in Jesuh Khrih kawl duhnak lungthin nei vo. Nan nunnak hmang in aho nan nunnak hmang in kan nunnak hmang in Jesuh Khrih kan i ton hnu ah hin mi nih Jesuh Khrih kawl ding le ahodah an damtertu a si? Ahodah hi tluk nun nan sersiam piaktu a si? Hi tluk nun dawh nan sersiam piaktu a si? Ahodah na mit an deiter tu a si tiah halmi le kan nunnak midang an zoh tiah khuaruahhar in Khrih Jesuh a muisam le a ṭhawnnak an hmu kho ve maw timi hi tuzing caan ah i tuak hna sih law kha bantuk a si rih lo cun Pathian sinah kan nunnak a thar chan ṭhan rih hna sih law kan Pathian kan nunnak rianṭuan ding le cawlcang ding sawm ko rih hna sih timi kha tuzan lei caan ah seh tuzing caan ah chimta ka van duhmi si. Tuzing caan ah a biathiang a rak hrawmtu fanu fapa vialte kan Bawipa Jesuh Khrih min thluachuah kan pek hna. Hmailei ah bantuk in Pathian caan ṭha kan pek cung kan tong ṭhan te hna lai. A bia a ṭha bik in fanu fapa kan nunnak ah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Amen.